Fyndarskvöld, klukkan hún er 10:12 og ég ætla bara það er bara komin 8. apríl núna en það búið að vera svo rosalega mikið að gerast í íþróttunum að það hálfa að vera hellingur en ég ætla allan að benda á hvað framundan við byrjum aðeins á hesta fréttum en meistaradeildin hún kláraðist helgina og þá vetra tímabilunum bara lokið og vorið tekið við en lokamót meistaradeildina var síðast liðin föstudag og þá var Grindur meistari ársins 2014 og eins og áður hefur komið fram í þætti kvöldsins var það Sigurbjörn Bárðarson sem hreppti þann titil en þetta ár í fjórða sinn sem að Sigurbjörn fær þennan titil en einstaklingskeppnin var rosalega spennandi þetta árið og dreifðu stíin á marga knappa en Sigurbjörn og Árni Björn voru jafnir að stigum eftir flugskeiðið sem var loka greinin og eftir að búið var að kafa hann í alla reglur kom í ljós að Sigurbjörn myndi hreppa titilinn því hann hafði sigrað oft í fleiri greinar en Árni Björn Tengdasonur sinn þetta árið og liðakeppnin hún tók miklu sviftingum í gegnum allt mótið en Hrímnir Export hestar leiddu keppnina eftir fyrsta mótið en topprætti Sólning tóku liðabikarinn með sér heim þriðja árið röð virkilega skemmtilegt mót en sigurverðar árið 2014 yfir heildina þannig í fjórgangi var það Ólafur B. Áskeirsson á hugleiki frá Galtanesi og í gæðingafimi var það Ólil Amble á álfyldi frá Syðri Gegnishólum og í fengangi var það Silvía Sigurbjörnsdóttir á Héðin Skúli frá Otthóli og í tölti var Þorvaldur Árni Þorvaldsson á stjörnu frá Stórahofi og í 150 metra skeið var að Sigurbjörn Bárðarson og Óðinn frá Búðardal gæðingaskeiði var það Erling Ó Sigurðsson á hnikar frá Ytra Dalsgerði og í slagtaumatölti var að Sigurbjörn Bárðarson á Jarl frá Miðhósum og í flugskeiði var að Guðmar Þór Pétursson á Viljar frá Skjólbrekku Svo var að sjálfsögðu hart barist helgina í Ístölti þegar allra sterkustu fór fram tróðfulli skautahöll helgina og mikið var flotta sýningar og fólki á pöllunum tók þátt í að gera kvöldið frábært. En það var hinn ungi efnilegi Þórarinn Ragnarsson á þýtt frá Efstadal sem sigraði harða baráttu. En það var hinn ungi og efnilegi Þórarinn Ragnarsson á þýtt frá Efstadal 2 sem sigraði harða baráttunum í áherslutum með 8,67. Hans Þór á Sýbil og Siguróttur á Hrinn voru skammt á undan með 8,61 í öðru til þriða sæti og landslis þannig að þetta var frábær skemmtun en í áherslutum var þannig náttúrulega að Þórarinn Ragnarsson og Þýttu frá Östadal var náttúrulega hæstur í áherslutunum í B-áherslutunum var að Siguróttur Pétursson frá Rísdal og í forgetninni var Þórarinn Ragnarsson sem var efstur og þið geti lesið allt þetta á lhhestar.is frá landsvandandi hestamanna félaga Svo var að sjálfsögðum helgina mikið að vera á í Reykjavík í hestaíþróttunum og alla helstu fréttunum hestaíþróttum má náttúrulega finna á iðfaxi.is og fleirum stöðum en þá að annari þjóðaríþrótt það var Íslandsglíma sem fór fram helgina og það var 104. Íslandsglíma sem fór fram og hún fór fram núna á Laugavatni í íþróttahúsi Kennaraháskólans og keppni var skemmtileg og fjörumargir áhörendur urðu vitni að spennandi keppni frá upphafi til enda. Heiðursgestir mótsins voru Lárus Blöndal, forseti Íþróttasamband Íslands og sá hann að afhenda keppendur sjálfsögðu verðlaunin í mótslok. En í glímunum grettisbelti sigraði Pétur Eyþórsson úr glímufélagi Ármann og hlaut þar með sæmdar heitið glímukóngur Íslands í 9. sinn. Og í glímunum Freyjumenni sigraði Solveig Rós Jóhannsdóttir og GFD og hlaut sæmdarmerki glímudrottning Íslands í 3. sinn.
En það var Pétur Eyþórsson sem var náttúrulega glímukóngurinn í öðru seti var Hjalti Þórarinn Ásmundsson Sindri Freyr Jónsson í þriðja og Einar Eyþórsson í fjórða Ásmundur Hálfdán Ásmundsson í fimmta og Hjörtur Eli Steindórsson í sjötta Og í freyjuminnum var Solveig Rós Jóhannsdóttir í fyrsta Eva Dögg Jóhannsdóttir í þriðja og Brynhildur Hrönn Sigurjónsdóttir í þriðja og í fjórða til fimmta seti var Guðrún Inga Helgadóttir og Bylgja Rún Ólafsdóttir og í sjötta var það Margrét Rún Rúnarsdóttir Svo náttúrulega fullt að íþróttaviðburðum framundan Við erum náttúrulega búin að fara í gegnum allt sem hægt var að fara í gegnum í kvöld hvað íþrótt sem En byrjum hérna á handboltanum Næstu leikir í Ólisteil Karla eru núna á fimmtudaginn í Vestmannheim klukkan eða sem sagt allir leikir hefjast klukkan 7:30 og í Vestmannheim það IPF Valur sem eigast við í Framhúsum það Fram IR Kappalakrika FH HK Sjeni Köllinni Haukar Akureyri og þessi leikir hefjast allir klukkan 7:30 en þetta næst síðasta umferð en Ólisteil Karla þetta árið Svo síðast umferðin fer fram á næstkomandi mánudagskvöld og þá verður mikið fjör, líf og fjör og þá ráðast úrslitin í rauninni hverjir mætast í undanúrslitum og staðan í Ólisteil Karla náttúrulega þannig að Haukar í fyrsta sæti með 31 stig IPVF í öðru með 28 Valur í þriðja sæti með 22 stig Framarar í fjórða sæti með 20 FH í fimmta með 17 IR í sjötta með 16 Akur í sjöunda með 15 og HK í áttunda með 3 stig og síðast umferðin í Ólisteildinu fer fram svo næstkomandi mánudagskvöld eins og ég kom inn á áðan þar Haukar IPVF Valur fram IR FH og Akur í HK og þessi leikir hefjast allir klukkan 7:30 Nú í fyrstdeild Karla þar eru einnig aðeins tvær umferðir eftir á föstudaginn klukkan 7:30 þá heilumferð í strandgötunni eigast við IH KR Víkinni það Víkingu Stjarnan í Hersöllin það Grótta Þróttur og Selfossi það Selfoss Fjölnir og í Fylkisöllin það Fylkir Afturölding svo síðast umferði fer fram á þriðju dags kvöldið klukkan 7:30 Í Ólisteil Kvenna það úrslitakeppnin hafin og það voru tveir leikir í kvöld í framhúsum áttust við fram og grótta og fram tapaði þar í fyrstu viðureigninni 22-26 staðni hálfleik var 11-11 Stjarnan sigraði HK 30-21 og næst eigast þessi lið bara við annað kvöld nei á miðvikudagskvöldið en næstu leikir eru sem annað kvöld í mýrin FH IPVF IPVF vann fyrir leikinn í gær 25-17 og Svo það Haukar Valur sem eigast einnig við en Valur vann Hauka í gær 31-20 og þetta annað leikur og það lið sem að undan að vinna tvö lið kemst í undan úrslitin Svo náttúrulega ef þetta þarf að halda áfram þá eru leikir næsta andlan á föstudaginn og laugardaginn ef þetta skildi fara í óta leiki Nú í körfuboltanum þá Dominus del Karla úrslitakeppnin á fullu í gangi og það eru leikir núna næsti leikur núna á fimmtudaginn þá það KR Stjarnan KR yfir 2-0 viðregninni og það eru KR-ingar sem að leiða 2-0 og það lið sem eru undan að vinna 3-0 eða vinna 3 leiki þeir komast í úrslitin og föstudaginn þá það Grindavík Njarðvík Stæðanir þar í einvínu þar 1-1 Í keilunni Annað kvöld Þá náttúrulega fyrst til kvenna KFR, IA Og KFR, IR Og IFH, IR Þessi leikir hefjast klukkan 7 keiluhöllinu Öskjuhlíð Annað kvöld Og í Egilshöllinni þá það KFR Valkyrjur gegn IR og IR TT gegn IR BK í fyrstu deild kvenna klukkan 7 í Egilshöllinni
Og fyrst til Karla í svellinni Nei, í öskulíðinni Er það KRA get KFR Stormsveitin Og svo það Klukkan 7 KRC get nýja Vaf IR KLS get IR PLS Og KFR Lælinga get KRB Svo bíkarkeppni fjarlæða úrslitin hefjast núna á föstudaginn næsta Bíkarkeppni liða fjarlæða úrslitin fara fram við keilu salnum Akranesi viðregn IA og KFR Lærlinga Svo Evrópumót úlinga náttúrulega líka Og Íslandsmót í einstaklinga 50 plus fer fram helgina Skrási endilega í það Allir velkomna að gera það Gerið endilega gegnum kli.is Í ísókinu þar náttúrulega bara landslið okkar að keppi B-deildinni Þeir mæta núna á morgun Estlandi og svo það á miðvikudaginn þá mæta þeir Belgíu og svo næstu gegn Austurríki á laugardaginn Svo úrslit Íslandsmótsins að hefjast í blakinu og það afturölding og þróttu nesim eigast við í kvennaflokki og háká og stjarnan í kallaflokki og tveir dagar verða á milli leikja í liðana í úrslitunum en afturölding og þróttu nes fá sviðið á þriðjudagskvöldið eða annarkvöld þegar liðið eigast við í Varmá í Mosfellsbæ og leikurinn hefst klukkan 7:30 og búist við fjölminni að leiknum en vinna þar þrjá leiki til að hampa Íslandsmeistara titlinum og þróttu nesa og náttúrulega titil að verja en afturölding getur unni Íslandsmeistara titlinni annarsinn á þrem árum miðvikudaginn mæta svo HK og stjarnan í úrslitum í kallaflokki sáleikur fer fram í Fagralund í Kópavogi og hefst klukkan 7:30 en HK og titil að verja þar og stjarnan þýstir í titil á þessu ári enda orðið langt síðan að liði vann titil liði mæta svo öðru sinni á föstudag og laugardag og þriði leikurinn verður svo á mánudagskvöldi næstkomandi og þriðjudag Þrá leiki þarf að vinna til að vinna Íslandsmeistaratitilinn og ef það fer í fjóra eða fimm leiki fariði fram náttúrulega eftir páska. Þannig að úrslitakeppni kvenna hefst á morgun og miðvikudaginn úrslitakeppni karla. Svo föstudaginn og laugardaginn eru næstu leikir þannig að það mikil pressa. Nú kvenna landslið kvenna í fótbolta. Þær voru að taka sína fyrstu hefbundna æfingu í Möltu í dag en undirbúningu liðsins nú í fullum gangi fyrir leikinn gegn heimastúlkunum á fimmtudaginn í undankeppni HM en leikurinn á nokkuð óvenjulegum tíma á fimmtudaginn en leikurinn hefst klukkan 2 á staðatíma eða 12 á íslensku tíma þannig að menn sem ætla að horfa á fylgjast með þessum leik þeir þurfa að vera í góðu hátíðslíði en það fer vel hópinn í Möltu og tilhökunni að vaxa yfir verkefninu Og það þetta að fylgjast með stelpunum á Facebook síðu KSI, Knattspyrnu samband Íslands. Svo í frjálsónu næstu helgi þá páskamót Ármanns. Það mót hefst klukkan 9 morguninn og til klukkan 2 í laugardagsvöllinni. Þetta á laugardaginn en bóði verður upp á þrautabraut fyrir 10 ára yngri keppnisgreina 11 til 14 ára drengja og stúlkna eru í 60 metrar hlaup, kúluvarp, langstökk, þrístökk á natrinu og 600 metrar hlaup og keppni í þrautabrautinni stendur frá 9 til 11 og í greinunum frá 11 til 2 og nánari upplýsingar eru náttúrulega hægt að sjá inn á fri.is svo náttúrulega fullt að gerast í frjálsunum helgina meðan annars bætt met, Íslandsmet en hún Vigdís Jónsdóttir úr F og hún bætti Íslandsmet í sleggjukasti á Coca-Cola mótinum helgina sem haldið var í Hafnarfirði en hún var með kast upp á 55-23 metra og Hilmar Örn Jónsson úr IR hann bætti sitt persónulega árangur í sömu grein með 7,26 kílóa sleggjunni eða 67,34 metra þetta met í flokki 18-19 pilta og Hilmar bætti einnig piltamitið í lóðakasti á sama tíma með kast upp á 1944 metra en Vigdís greinlega í flottu formi en hún aðeins 18 ára gömul að mér minnir þannig að þetta glæsilegt hjá henni að bæta met
er fullt að leikjum framöndan í fótboltanum og það er náttúrulega lengi byggar karla í fullum gangi Næsti leikur á Selfoss í Adel Karla í riðli 3 Það Selfoss Valur klukkan 7 Fimmtudaginn að Þór FA og Þróttur Reykjavík Fylkir Þessi leikir klukkan 6 og 7 KF Víkingur Reykjavík klukkan 7 og klukkan 8 Tindastóll KF og í B-deild Karla leiknir Fáskursferði gegn Hötti klukkan 7 og í B-deild kvenna HK Víkingur Þróttur Reykjavík Ía Fylkir Það nú að dagskrá Föstaðin Breiðablík Afturölding Grindavík Ía Káa Háká Stjarnan Víkingur Ólusvík Haukar Íbivaf Grótta Njarvík Hamar KFR Og Afturölding FH Þessi leikir á föstaðin Svo laugardaginn Reynir Sandgerði IR Ægir Dalvík Reynir Völsungur Magni Breiðablík Íbivaf Og Þór Káa Selfoss Sunnudaginn Stjarnan Valur Svo meistaradeildin annarkvöld Chelsea Paris Saint-Germain klukkan 6:30 og Dortmund Real Madrid svo miðvikudaginn Bayern München Manchester United og Atletico Madrid Barcelona þessi hefst klukkan 6:30 svo það næstu helgi að sjálfsögðu enska úrvalsdeildin á fullu Southampton Cardiff Crystal Palace Aston Villa Fulham Norwich Vapia Tottenham Stoke Newcastle Crystal Palace Aston Villa Vigan Arsenal og svo að sunnudaginn stórleikur Liverpool og Manchester City og að lokum þá náttúrulega aðalfundur ungmennafélags Selfoss á fimmtudagskvöldið og hefst að klukkan 8 í Tíbrá allir velkomnir og svo náttúrulega Norðurlanda mót Úlinga í hópfimmleiku sem fer fram í Áskarði í Garðabæ næstu helgi Hefst á föstudegi og endar á laugardegi. Ég heiti Gestur frá Hæli, ég þakka kærlega fyrir mig og við heyrumst næst komandi mánudagskvöld og mun sá þáttur hefjast klukkan 7 vegna fjölda áskorana. Bestu þakkir í kvöld. Lífið heil. Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með Gesti frá Hæli. Og við tölur þætti kvöldsins sem mun finna á suðurland.fm.is strax í fyrramálið og svo að sjálfsögðu eða ykkur íþróttaviðbrigði framundan eða eitthvað ske endilega hafið samband við sportþáttinn mánudagskvöld á Facebook síðunni eða sendi á suðurland.fm og svo að sjálfsögðu þætti alltaf að hafa samband við mig í gegnum sportþáttinn mánudagskvöld Fyrir að sinni lifið heil og njótið vikunar þið eru frábær